Аефир аҿы иҟоуп амҽышазтәи аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь ахҭысқәа». Сара уи амҩаԥгаҩ Фатима Џьапуаԥҳа. Абзиара шәымаз. Ҳаҭыр зқәу ҳахәаԥшцәа, ҳара есымчыбжьа ҳарзааҭгылоит ҳтәылаҿы имҩаԥысыз ахҭыс хадақәа. Ишаԥу еиԥш, иалаҳкааз атема алацәажәаразы ҳаизыԥшуп ҳастудиахь иааԥхьо асас. Ари амчыбжь азы имҩаԥысыз ахҭысқәа рахь ҳхьаирԥшуеит Ерик Аҳашба. Март 9 рзы имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара ааԥынтәи асессиа актәи аилатәара. Адепутатцәа бжьыҭирала амшхәарбтәаҿы иқәгылаз азҵаарақәа шьақәдырӷәӷәеит. Адепутатцәа ирыдгалаз иназыҵоу ахәԥсазы ашәактә азакәан аԥсахрақәа рыдыркылеит аԥхьатәи аԥхьарала. Иара убас аилатәараҿы аҳәынҭқарратә ҳазазы азакәан иалагалаз аиҭакрақәа рыла ишьақәырӷәӷәан автотранспорт харқәагақәа мал-ҭынхак аҳасабала аиура аршаҳаҭгазы аҳаза. Адепутатцәа рықәҵарала иалхын Амилаҭтә банк аҿы афинанстә гәаҭара мҩаԥызго аудитор, акционертә еилазаара «Юникон». Уи аусура 1 800 000 мааҭи рҟынӡа ақәхарџьхоит. Жәлар Реизара адепутатцәа рыбжьы рҭиит апрокурор хада ихаҭыԥуаҩ Омиани Логәуа иусура аҟынтә ихы иақәиҭтәразы. Иҳәатәуп, Омиани Логәуа ахатә гәаԥхарала аусура ааныжьразы ҩынтәны аҳәара шыҟаиҵо. Уаанӡатәи аилатәараҿы адепутатцәа аԥышәа змоу аспециалист иамхра мап ацәыркит. Аҳәса рымшныҳәа март 8 аҽны Аҟәатәи ахшараиурҭа аҩны аусзуҩцәеи ишьҭоу анацәеи аҳамҭа бзиа рзыҟанаҵеит аҿар русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы. Уи ахаҭарнакцәа март 8 аҳақьымцәеи анацәеи ирыдныҳәаланы ашәҭқәеи егьырҭ аҳамҭақәа рырҭеит. Ахшараиурҭа анапхгареи анацәеи иҭабуп ҳәа ахырҳәааит аныҳәа аҽны ирзыҟаҵаз аҿлымҳараз. Аҳәса рымш март 8 аламҭалаз раԥхьатәи ҳтәылаҿы амобилтә еимадара «Аҟәафон» Аџьынџьтәылатәи еибашьра аветеранцәа, аҵарадырра ахырхарҭала аус зуа ирыдырныҳәалеит аныҳәа. 40-ҩык еиуеиԥшым араионқәа рҟынтә арҵаҩцәеи ааҵаҩцәеи ирыҭан аҳамҭақәа. Арҵаҩцәа раҳаҭыр бауа «Аҟәафонаа» иҭабуп ҳәа рарҳәоит рус аҿы иаадырԥшуа ачҳаразы. Ас еиԥш асоциалтә проектқәа анаҩсгьы ирыцҵахоит. Гәдоуҭа араион ахадара раԥшьгарала аҳәса жәларбжьаратәи рныҳәа аҳаҭыр азы Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аибашьцәа ранацәа гәыԥҩык март 8 рыдныҳәаланы аҳамҭақәа рыҭан. Аҳәса иазгәарҭеит ари аиԥылара гәахәара дула ишыдыркылаз, иҭабуп ҳәа ахырҳәааит ирзаԥҵаз аныҳәатә гәалаҟазара бзиа. Убри аан ирҳәеит аныҳәақәа раан Аԥсны аҳәса аибашьцәеи иҭахаз ранацәеи ирырҭо ақәҵаракра даҽазныкгьы ишышьақәнарӷәӷәо ҳтәылаҿы аԥҳәыс лџьабаа пату шақәу. Иара убасгьы март 8 аламҭалазы Гәдоуҭатәи акультуратә хан аҿы имҩаԥган аԥсуа естрада ашәаҳәаҩцәеи аҭыԥантәи ахаԥшьгаратә коллективқәеи злахәыз аконцерт. Аԥсны армџьарбжьқәа рыҟны ахыркәшарахь инеит аӡынтәи аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны артиллериатә ар ргәыԥ Ҵабалҟа ихалеит. Аԥсны атәылахьчара аминистрра артиллериатә ар ргәыԥ егьырҭ архәҭақәа иаарылукаартә иҟоуп зегьы рыла. Акомандаҟаҵаҩы ихаҭыԥуааи рнапынҵақәа рынагӡашьа рныԥшуеит аруаа. Ҵабалтәи арратә хысырҭахь ихаргало аруаа рымацара ракәӡам. Уахь иргоит абзарбзанқәеи инахараны ахы аназго егьырҭ артиллериатә шьақәгылақәагьы. 10 мш рыҩныҵҟа Ҵабал имҩаԥгахо аҽазыҟаҵарақәа аныхдыркәшо аҽны имҩаԥгахоит ахысрақәа. Март 9 рзы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҿаԥхьа еизеит амилициа аполковник Руслан Џьелиа иуацәеи ицеибашьуази. Урҭ ҵаны иқәдыргылеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Леонид Ӡаԥшьба имаҵура анижьырц. Ас еиԥш адҵа ақәыргылара ахҟьеит аҳәынҭқарратә автомобильтә инспекциа аусзуҩцәа, Драндантәи абахҭа пасатәи аиҳабы дзықәтәаз амашьына иахьеихсыз. Акциа иалахәыз рыхьӡала гәыԥҩык неит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр иахь. Урҭ аицәажәарақәа мҩаԥыргеит, аха аицәажәара алҵшәақәа еизаз иазханы ирымԥхьаӡеит. Урҭ иҟалаз ахҭыс зхароу аҭакԥхықәра иақәыршәатәуп ҳәа рыԥхьаӡеит. Аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аҿаԥхьа Руслан Џьелиа ихьӡала еизаз аимпра иалагеит ашьыбжьышьҭахь, иара ихаҭа иҟаиҵаз аҳәарала. Гәылрыԥшь араион ақыҭақәа Баӷмарани Мархьаулии еимаздо амҩа аиҭашьақәыргылара иаҿуп. Амҩаҟаҵаҩцәа изларҳәо ала, мышқәак рышьҭахь аусурақәа хыркәшахоит. 2 километрак инарзынаԥшуа ақыҭақәа Баӷмарани Мархьаулии еимаздо амҩа аиҭашьақәыргылара иалагеит мышқәак раԥхьа. Мчыбжьык иназынаԥшуа ара аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргон, идрыцқьон амҩа. Уажәшьҭа ԥшьымшуп араҟа акатран ақәырҭәара иаҿуижьҭеи. Амҩа аиҭашьақәыргыларазы аԥара иазоужьуп аҳәынҭқарра абиуџьет аҟынтә, аха аусурақәа рымҩаԥгараан ицәырҵит азҵаарақәа, ақыҭаҿ инхо аҳәара ҟарҵеит амҩаду аганқәагьы ацхыраара рыҭаразы. Уи азы аԥара азоунажьит Гәылрыԥшь араион ахадара. Гәылрыԥшь араион анапхгара аԥхьаҟа иазгәаҭаны ирымоуп араион иаҵанакуа ақыҭақәа рымҩадуқәа реиҭашьақәыргылара. Арҭ аусурақәа анхыркәшахалак ашьҭахь нап адыркуеит Аҳаир Баӷәаза иалгоу амҩа. Ари амчыбжь азы Аахыҵ Уаԥстәыла ахада Леонид Тибилов Аԥсны ахада Рауль Ҳаџьымба ишҟа аҳәара ҟаиҵеит, ҳтәылаҿы зус ӡбаны иҭаку Қырҭтәыла атәылауаа, зыԥсы ҭанаҵы аҭакра зықәҵаз, Қарҭ зыҿҳәара зхызгоз Аахыҵ Уаԥстәыла амаҵзура ҷыдақәа русзуҩцәа ԥшьҩык рыдныԥсахларазы. Аԥсны Ахада Аиашьаратә Республика Уаԥстәыла Ахада иҟаиҵаз аҳәара дақәшаҳаҭхеит, уи аусԥҟагьы инапы аҵаҩит. Март 10 рзы Егры аӡиас ахықәан имҩаԥысит абаандаҩцәа реиҭныԥсахлара. Аҩганк рыҟнытә абаандаҩцәа аарганӡа, Егрытәи агәаҭарҭа аушьҭырҭатә ҭыԥ ахь инеит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Виачеслав Шьрыгбеи, Аахыҵ Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр Казбулат Цховребови, ареспубликаҿы иҟоу Аахыҵ Уаԥстәыла ацҳаражәҳәаҩ Олег Бациеви. Адәныҟатәи аусқәа рминистр Виачеслав Шьрыгба иҳәеит, аиҭныԥсахлара аус акыр иуадаҩны ишымҩаԥысуаз. Аахыҵ Уаԥстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр Казбулат Цховребов хаҭала иҭабуп ҳәа ахиҳәааит Аԥсны Ахада иҟаиҵаз аилкаареи ахаҵгылареи рзы. Зыԥсы ҭанаҵы аҭакра рықәуп ҳәа Қырҭтәыла зус рыӡбаз ԥшьҩык ауааԥс офицерцәа иаарласны Аахыҵ Уаԥстәыла рыҩнаҭақәа рҿы иҟалоит. Март 10 рзы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрраҿы имҩаԥысит инеиҵыху аизара азинхьчаратә усбарҭа аветеранцәеи аусбарҭа аусзуҩцәеи ргәаанагара рҳәеит март 10 рзы аминистрра аҿаԥхьа ауаа рацәа реизаразы. Аҩныҵҟатәи усқәа рминистрра аҿаԥхьа ауаа рацәа реизара мзызс иаиуаз Руслан Џьелиа аҳәынҭқарратә автоинспекциа аусзуҩцәеи рыбжьара аҭыԥ змаз ахҭыс ауп ҳәа аҳәоит аминистрра аколлективи аветеранцәеи аибашьра аветеранцәа рассоциациеи ирыдыркылаз ааԥхьараҿы. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Леонид Иаԥшьба иҳәеит, март 7 рзы иҟалаз ахҭыс ахҳәаа шыҟаимҵо, ашәарҭадара ахеилак аҟны уи иалацәажәаанӡа. Уажәазы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ахатә шәарҭадара аусбарҭа мҩаԥнагоит аҩныҵҟатәи аусҭҵаара. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа рықәгыларақәа рҿы иазгәарҭеит реиҳабы Леонид Иаԥшьба адгылара ширҭо. Аизараҿы иқәгылаз ирҳәеит есымша еиԥш аҩныҵҟатәи аминистрра аусзуҩцәа атәылаҿы азин еиҿкаара ахылаԥшра ишазыхиоу, уи аилагара шазыцәшәазгьы аҭакԥхықәра дышзацәымцо. Аҟәа ақалақь аӡыла аиқәыршәаразы ирылаҳәаз аконкурс аҿы аиааира згаз рыхьӡқәа ҳәан март 10 рзы аекономика аминистрраҿы. 2015-2016 шықәсазтәи аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны аиқәшаҳаҭра абжьаҵаразы иаарту аконкурс амҩаԥгаразы акомиссиа ахәаԥшит инашьҭыз ашәҟәқәа, иагьрыланаҳәеит ақалақь ӡыла аиқәыршәаразы обиектқәа хәба акапиталтә ремонт усурақәа. Акомиссиа излалнакааз ала, обиектқәа хәба рҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгаразы азин аҭоуп зҭакԥхықәра ҳәаақәҵоу еилазаара «Сенс». Ҳабаназыхиоу иааиуа акурорттә аамҭа? Абри азҵаара иалацәажәон март 10 рзы Ауаажәларратә палата инеиҵыхыз аилатәараҿы. Уи иалахәын ҳтәыла акурорти атуризми аминистрреи, ахәаахәҭра ааглыхратә напалатеи, аҳәынҭқарратә наплакы Амшын Еиқәафымца мчи рнапхгаҩцәа. Акурорти атуризми рзы аминистр ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Ахба иҳәеит, ҳтәылахь иаауа аԥшьаҩцәа рхыԥхьаӡара зхьыԥшуа аҭагылазаашьақәа шырацәоу, аҭыԥ ԥшӡарақәа рыдагьы иааиуа асасцәа рзы акыр иаҵанакуеит асасааирҭақәеи аԥсшьарҭатә ҩнқәеи рҭагылазаашьа. Асҭамыр Ахба иҳәеит, ҳтәылахь азҿлымҳара иаҳа-иаҳа ишацло, уаанӡа иаауаз аԥшьаҩцәа аиҳарак Асовет Еидгыла иалаз аҳәынҭқаррақәа рҟынтә акәызҭгьы, иахьа иаауа иалагеит аҳәаанырцәынтәгьы. Ҳдырраҭара иацҵо ҳаиасып ҳтема хадахьы. Иҭыҵит аԥсуа поезиа аклассик Иуа Абас-иԥа Коӷониа иҩымҭақәа еидызкыло ашәҟәы. Аҭыжьымҭаҿы инарҭбааны аҭыԥ рымоуп еицырдыруа ҳашәҟәыҩҩцәа, ҳҵарауаа, апоет гәлымҵәах изыркхьоу ажәақәа, агәалашәарақәа. Хазы иалкаауп аԥсуа поетцәа аханатә Иуа Коӷониа ихьӡ нҩыланы иаԥырҵахьоу ажәеинраалақәа. Ашәҟәы аҭыҵра азкуп апоет ду Иуа Абас-иԥа диижьҭеи 110 шықәса аҵра. Иазгәаҭатәуп апоет ишәҟәы ҭымҵижьҭеи 42 шықәса шҵуа. Иуа Абас-иԥа ирҿиамҭақәа ҳлитература ашьаҭакҩы Дырмит ду иҩымҭақәа инарываргыланы, алитература агьама ҳаранакит, ҳабацәа рышьҭамҭа иаҳагьы ҳазҿлымҳаны ҳҟанаҵеит, ҳмилаҭтә хдырра шьҭнахит. Хратәыла ашәаҳәаҩ Иуа Коӷониа уажәтәи ишәҟәы еиқәиршәеит апоет, академик Мушьни Лашәриа. Ацәа иану асахьа аагоуп Валери Гамгиа иусумҭа аҟнытә. Ҳара иахьатәи ҳдырраҭарахь ааԥхьара иаҳҭеит ашәҟәы аредактор Даур Наҷҟьебиа. Бзиала шәаабеит. Бзиала шәаабеит. Даур Капитон-иԥа, шәара редакторс шәызмоу Иуа Абас-иԥа Коӷониа иҩымҭақәа еидызкыло ашәҟәы ахцәажәарахь ҳаиасаанӡа абас еиԥш иҟоу зҵаара сымоуп. Зырҿиаратә мҩа заа иҿахҵәаз, аха убри аан ԥсра зқәым аԥҵамҭақәа аԥсуа литература иазынзыжьыз ирҿиара ҳаамҭазы актуалра абанҵало? Алитература аҿиара убыс иҟоуп, абри аԥхьа иара алитература анцәырҵуа, иара шамахамзар еиҳарак автор иара ихаҭара аасҭа иаҳа ианыԥшуеит абри амилаҭ рҟазшьа, рлеишәа, рҭоурых зҳәаз еиԥш. Абри Иуа Коӷониа иҩымҭақәа рҿгьы дара рсахьаркыратә ҩаӡара инаваргыланы, даара иӷәӷәаны аҭыԥ амоуп абри аԥсуаа ҳабзазашьадагьы ҳара анкьатәи ҳлеишәа, ҳҟазшьа, ҳаизыҟазаашьа зҳәаз еиԥш, ҳацәгьа, ҳабзиа, зегьы убра ицәыргоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иџьаушьаша, абар, Маҷкоуп, 10 шықәса рышьҭахь иҵуеит 100 шықәса, иара абарҭ аҩымҭақәа ԥиҵеижьҭеи. Аха иахьагьы ирацәаны ҳара ҳаԥсҭазаараҿы иҟоуп икаҳамԥсац аҟазшьа бааԥсқәа. Убри аҟынтә сгәы иаанагоит, ари аҩымҭа иахьа даара актуалра амоуп иҩымҭақәа, избанзар, иахьатәи ҳаҩныҵҟатәи ҳҭагылазаашьа ҳасаб азуны, абарҭ аҩымҭақәа ҭҵаазар цәгьамызт. Ҳәарада, урҭ акритика аганахьала ҳасаб рзырухьеит ҳашәҟәыҩҩцәа, ҳакритикцәа, ҳлитераторҭҵааҩцәа. Уи, убри инаваргыланы иҳәоуп абри аԥсуа анкьа ирԥырхагаз, ирышькласуаз зҳәаз еиԥш, ацәгьа абзиа, аха иахьагьы ҿыц блала иахәаԥшны, раԥхьа иргыланы абри аполитика знапы алаку ауаа даара ирыдызгалоит. Акыраамҭа шцахьоугьы. Акыраамҭа шцахьоугьы, рыцҳарас иаалаз арҭ афилософиа аганахьала макьана ҳасаб рзум, амилаҭтә ҟазшьа ацәыргараҿы рлагала, аха уи зегь дара роуп, ахшыҩ змоу, адырра змоу, аполитик иоума, ҽаӡәы иоума, дрыԥхьаны ихатә ҳасаб азиур алшоит. Убри аҟынтә иахьатәи ҳаԥсҭазаараҿы, еиҳараӡак ҳаԥхьа инаргыланы ҳполитикатә ԥсҭазаараҿы, сгәы иаанагоит, дарбан политикзаалакгьы еиҳау еиҵоу ҳәа лых ҟамҵакәан, абарҭ аҩымҭақәа инарҵаулан ирыхәаԥшыроуп, ирыԥхьароуп, рхымҩаԥгашьа, ртәашьа-ргылашьа, аусқәа зегьы рҿы ицәгьамызт абарҭ Иуа Коӷониа иҩымҭақәа ибзианы ирдыруазар. Ара аҩымҭақәа рҿгьы ианыԥшуеит агәыбылра, анкьа иҟаз агәыбылра, аибабара. Ҳәарада, анкьа иҟаз агәыбылра сгәанала иахьагьы иҟоуп, ҳәарада, аха усҟан иаҳа ҟалап, ҽакала еиҿкаан, ҳәарада, усҟантәи аԥсҭазаара. Ганкахьала иаҳа иуадаҩын, ганкахьала иаҳа имариан. Иахьатәи аԥсҭазаара, ҳажәлар рҭагылазаашьа, Аԥсны аҭагылазаашьа урызхәыцуазар, иҟалап иаҳа иуадаҩзаргьы. Убри аҟынтә ҳхы ҳацклаԥшны, иҵегьы ҳхы шәаны изаны имҩаԥаҳгар ахәҭоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Убри зегьы ҳаирбоит, ҳаргәылаирԥшуеит Иуа Коӷониа ду. Анаҩстәи сызҵаарахь сеисаанӡа исҭахын ҳкорреспондент Ҳанифа Аҳәԥҳа ланҵамҭа ҳаицахәаԥшырц. Ех, аамҭа, аамҭа, уабацо уԥырны? Исцәуӡоит есымша асааҭқәа жәпакы. Уабацои, амш, уҩашҵас уласны? Уабацои, аҵых, уцәыҵышьшь уҽӡаны? Ех, аамҭа, аамҭа, уабацои уԥырны? Исцәуӡоит есымша асааҭқәа жәпакы. Зыԥсҭазаара заа иҿахҵәаз, абаҩхатәра ду злаз апоет имаз аамҭа маҷ иҭаигӡаз даара ирацәоуп. Аԥсуа литература иазынижьит аамҭа иаҩнамхуа ԥсра зқәым арҿиамҭақәа. 1904 шықәса зықәтәоу ақыҭан абжьыуаа рҿы зыхьӡ нагаз, еицырдыруаз аҽыбӷа ҟаза Абас Коӷониа иҭаацәараҿы диит аҵеи. Дхәыҷы аахыс аҟыбаҩ ҷыда злаз арԥыс деизҳацыԥхьаӡа ихшыҩ шәуан, идыррақәа ирыцлон, маҷ-маҷ ихәыцрақәа ақьаад ахь ииаигон. 16 шықәса ракәын ихыҵуаз Иуа Коӷониа иажәеинраалақәеи истатиақәеи акьыԥхь анырбаз. Урҭ ирныԥшуеит апоет қәыԥш иԥсадгьыли иуаажәлари рлахьынҵа хьаас ишимаз. Раԥхьатәи иажәеинраалақәа Дырмит Гәлиа ипоезиа анырра шанаҭаз убаратәы иҟоуп, аха иаарласны Иуа ихатәы мҩа ылихуеит. Иуа Коӷониа иреиҳаӡоу аԥсуа поетцәа дреиуоуп, ҳәарада. 1925 шықәса азыҳәан иҭыҵыз «Еизга» апоемақәа, ажәабжьқәа ирыцназго апоезиаҿы урзыԥсахуа акгьы зыҟамлеит, иахьа уажәраанӡа ишыздыруа. Иуа Коӷониа поетк иаҳасаб ала дшьақәгылеит, ажәлар дрылаҵәеит ипоемақәа анҭыҵ ашьҭахь. Иара иоуп аԥсуа сахьаркыратә литератураҿ апоема жанрк аҳасабала ацәырҵра зыбзоуроу. Урҭ зегь шьаҭас ирымоу ажәлар рҿаԥыцтә ҳәамҭақәа роуп. Апоет ихаҭа иҳәалон апоемақәа рыҩра игәазырԥхаз абиԥара ҿыцқәа рзы ажәлар рҳәамҭақәа еиқәырханы рызнагара шакәу. Иуа Коӷониа иԥсҭазаареи ирҿиаратә мҩеи зну ашәҟәқәа даара имаҷын, аха уажәааигәа иҭыҵит иҩымҭақәа зегьы еидызкыло ашәҟәы. Араҟа икьыԥхьуп ауникалтә ҟазшьа змоу Иуа Коӷониа иаҳәшьа Магәа Маанԥҳа лгәалашәарақәа. Урҭ, сара стәала, Иуа Коӷониа ихьӡ ыҟанаҵ, ҳлитератураҿ иаанхоит, иҩымҭақәа ирыцҟоуп. Аҭыԥ рымоуп егьырҭ агәалашәарақәа. Апоет иҩыза Мушьни Ахашба игәалашәарақәа инадыркны. Араҟа икьыԥхьуп Иуа Коӷониа изку Баграт Шьынқәба иажәа, Владимир Аҵнариа иусумҭа «Ашаеҵәа», Еҭери Басариа-ԥҳа Иуа Коӷониа изылкыз уасиаҭк иаҩызоу лажәа, лстатиа. Ашәҟәы ҩ-бызшәак рыла еиқәыршәоуп, аԥсшәеи аурысшәеи. Иара убасгьы Иуа иҭаацәа, иҩызцәа, иқәлацәа рфотосахьақәагьы агәылагалоуп. Урҭ аԥхьаҩ раԥхьаӡа акәны идгалоуп. Сара стәала, абри ашәҟәы зауа, знапы иакуа ауаҩԥсы Иуа Коӷониа изыҳәаны акы аиҿкаара зҭаху ашкол аҿоума, егьи атеатр аҿоума, иахьакәзаалакгьы, абри ашәҟәаҿы иааимоуа аматериал ыҟаӡам. Убри аганахьала аԥхьаҩцәа рзы ари ҳамҭа дуны сахәаԥшуеит. Иазгәаҭатәуп Иуа Коӷониа ирҿиамҭақәа ашколтә программа инарҭбааны ишалагалоу, ахәбатәи акласс инаркны 11-тәи аклассқәа рҟынӡа иажәеинраалақәеи ипоемақәеи ирхысуеит. Ахәбатәи акласс аҿы ҳахысуеит иажәеинраала «Са сацәшәозеи, хьаа сымоу», «Сҩызцәеи сԥесцәеи рацәаҩӡоуп», афбатәи акласс аҿы «Хмыҷ шәарыцаҩ ныҟәаҩы», апоема хазынақәа «Абаҭаа Беслан», «Наҩеи Мзауҷи», «Хмыҷ шәарыцаҩ ныҟәаҩы». Арҭ иҩымҭақәа, ипоемақәа зегьы аҵаҩцәа даара ибзианы ирыдыркылоит, бзиа ирбоит, аҵара мариоуп, аҳәашьа мариоуп, ихәшәуп рифмала, ритмала, ахәыҷқәа гәахәарыла ирҵоит, ирыдыркылоит иҩымҭақәа. Ҳаиҭазыхынҳәып апоет қәыԥш иҭоурых. 1925 шықәсазы Аҟәа арҵаҩратә техникум даналгалак, дҭалоит Москватәи аҳәынҭқарратә журналистикатә институт. Уаҟа иара акыр аҵара иҽадцаланы идыррақәа еизирҳауан. Аамҭа цәгьан, ахныҟәгарагьы мариамызт. Аха Иуа урҭқәа хьаас имамызт, еиҳарак игәы иҵхоз арахь иаанижьыз иҭаацәа ракәын. Иара акы игхаргьы ичҳауан, убас ачымазара бааԥс илаҽаанӡа. Зынӡа дзымгыло, аҵарахьы дзымцо даныҟала, Аԥсныҟа дааргоит. 1928 шықәса ииуль 14 рыҽны иԥсҭазаара далҵуеит аԥсуа сахьаркыратә литература иҵегь еихазҳашаз, ԥхьаҟа изгашаз апоет Иуа Абас-иԥа Коӷониа. Усҟан иара 24 шықәса ракәын ихыҵуаз. Иазгәаҭатәуп Иуа ирҿиамҭақәа акьыԥхь збахьаз рыда егьырҭ раӷьырак шыбжьаӡыз. Аха егьа ус акәзаргьы, имаз аамҭа кьаҿ иалиршаз рацәоуп. Аԥсуа жәлар ирзынижьит хәы змаӡам апоемақәа ааба, ҵҩа змам алирикатә жәеинраалақәа. Иахьа апоет дахьиз, дахьааӡаз Кәтол ақыҭан игылоу ашкол ихьӡ ахуп. Еизҳауа абиԥара ҿыцқәа ирҿиамҭақәа аамҭа иагәылган ԥхьаҟа иргоит. Даур Капитон-иԥа, абри ашәҟәы аҭыжьра аидеиа шыҟалаз, насгьы шәаҳзалацәажә. Насгьы ишԥаҟалеи 42 шықәса раахыс апоет гәлымҵәаах ихьӡ зҳәо шәҟәык ҭымҵӡакәа? Уи џьоушьартә иҟоуп, ганкахьала са хәыҷык исуадаҩуп абри изыхҟьаз. Аҵыхәтәантәи иҩымҭақәа реизгара ҭыҵит 1974 рзыҳәан. Имшира 70 шықәса иадҳәаланы. Убри аахыс ашәҟәқәа рацәаны иҭыҵуан. Еицырдыруа ҳашәҟәыҩҩцәа роума, аха абар Иуа Коӷониа далахан дыҟан, ари даара акы хоуп ҳәа сгәы иаанагоит, ари ҳарԥшӡом ҳара, ҳашәҟәыҩҩцәагьы арԥшӡом, ҳлитературагьы арԥшӡом. Аҟынтә ҳара иаразнак ҳгәы иҭан иаразнак иҭҳажьырц, ну, са уа саналага аусура, уа ҳгәы иҭан убысҟан иҭыҵыз ашәҟәы, 74 рзыҳәан иҭыҵыз ашәҟәы еиҭа ҿыцны иҭҳажьырц. Имазеины зегь ҳаман егьин, аха нас уҩыза агәаанагара цәырҵит, иаҳа еиӷьзар акыраамҭа иахьҭымҵыц аҟынтә, иаҳа еиӷьзар ҟалап ҳәа, иҩымҭақәа зегьы еизганы, урысшәалагьы еиҭаргахьоу еизганы, иара ихҳәааны ирыҩхьоу агәалашәарақәа иара изкны ажәеинраалақәа иаԥырҵахьоу абарҭ зегьы шәҟәыкны рыҟаҵара. Аҵыхәтәан уҩыза агәаанагара аныҟала, нас аусура ҳалагеит. Мушьни Лашәриа, Аԥсны жәлар рпоет, еиқәыршәык аҳасабала дадгылеит. Нас уи ашьҭахьгьы иаҭахыз аусқәа зегьы ашәҟәҭыжьырҭаҿы иҟарҵеит. Сгәанала, ашәҟәы ижәбоит, ара ицәгьамкәан иҭыҵҳәаны сыҟоуп. Ари шәҟәы бзиоуп, ҳамҭа бзиоуп ҳаԥхьаҩцәа зегьы рзыҳәан, ҳара ҳдоуҳатә культура азыҳәан. Насгьы ҳгәы иҭоуп, рацәак имгакәан, иара иҩымҭақәа ԥсышәала мацара, иажәеинраалақәеи ипоемақәеи хаз шәҟәны. Хаз шәҟәны, абри карманное издание ҳәа иҟоуп, урысшәала уҳәозар, хаз шәҟәны ихәыҷны, аха ирылаҵо, аԥхьаҩцәа ирылаҵо, убыс аҭыжьра ҳгәы иҭоуп. Иара ари ашәҟәы аӡыргара анбазгәаҭо? Аӡыргарагьы ҳаҿуп, иҟалароуп, иаарласны иҟалароуп, аԥхьаҩцәа идҳарбароуп. Ашәҟәы иахоу ацәа иану асахьа ҵак ҷыдас иаҵои? Уи апоет ирҿиамҭа иабанӡазааигәоу? Насгьы ашәҟәы ахьаауртуа раԥхьатәи адаҟьаҿы, ишаҳбахьоу еиԥш акәымкәа, аԥхьажәа цынхәрас агәалашәарала иалагоит. Абарҭқәа маҷк иҳаилшәыркаар ҳҭахын. Ацәа иану асахьа агоуп Валери Гамгиа иусумҭақәа рҟынтә. Араҵәҟьа аԥхьарца жәбоит, аԥхьарца ануп. Аԥхьарца иԥҵәеит арахәыц, арахәыц ԥҵәеит. Убысҟоуп ишыҟазгьы иара шҿахҵәаз Иуа Коӷониа иԥсҭазаара, 25 шықәса дшыҭагылаз, зынӡаск дышқәыԥшӡаз, аха амитә илшан, амитә ҟаҵаны, иԥсҭазаара аҿахҵәеит. Аха инхеит иҩымҭақәа. Ҳара ҳбызшәаҿы, ҳлитератураҿы, ҳажәлар рыҩныҵҟа инхеит. Урҭ акраамҭа наӡаӡа инхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Егьирахь аиҿкаашьа аҟны уи агәаанагарақәа ҟалар ҟалоит, аӡәы анс иҳәар ҟалоит, аӡәы ас иҳәар ҟалоит, аха ҳара убыс иахәҭоуп ҳәа иҳаԥхьаӡеит. Егьа умҳәан, ари енциклопедиатә ҟазшьа змоу шәҟәуп аҟынтәи. Аԥхьажәа егьамаӡам, ус аԥхьажәа цазар инеиҵыхшәа, аԥхьа ус апрактика, ашәҟәҭыжьырҭа апрактикаҿы уҩыза ыҟоуп, уи егьамаӡам. Аха иҵыхәеи аԥхьажәа изҭахым дамыԥхьакәан, дышиашоу аҩымҭақәа рахь диасыр алшоит, уи сгәанала гхаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳәарада, ашәҟәы раԥхьатәи аҭыжьра ами, абри аҩыза аформат ала раԥхьатәи аҭыжьра акы агымкәан иҟам. Ҳаԥхьаҟа урҭ аԥхьаҩцәагьы ргәаанагара ҳазыӡырҩны, ашәҟәыҩҩцәа ргәаанагара ҳазыӡырҩны, Иуа иҭынхацәа ҳарзыӡырҩны иаарҳәаз абарҭ ргәаанагарақәа зегьы ҳасаб рзуны, настәи аҭыжьраҿы, ҳәарада, иҳарҽеиуеит урҭ зегьы. Аиҭаҭыжьрагь агхақәа. Ҳәарада, сгәанала, ари ашәҟәы шықәсқәак рышьҭахь еиҭа иҭыжьтәхоит, избанзар, ҳаклассика есааира иҭыжьлатәуп сгәанала. Ажәлар аҿар, еиҳараӡак аҿар, алитературахь ихьарԥштәуп. Агәыбылра аркыроуп ҳбызшәа, ҳпоезиа, ҳҩымҭақәа, аԥсуа шәҟәыҩҩцәа рҩымҭақәа, ҳмифқәа, ҳлакәқәа зҳәаз еиԥш, ҳбызшәа аԥхьа иргыланы агәыбылра аркыртә еиԥш иҟаҵатәуп. Убри аҟынтә иаҭахуп аӡыргара, ацәыргара, аҭыжьра. Аиҭаҭыжьра, аусқәа, арҽеира иагу акы акәзар, арҽеира зҳәаз еиԥш, урҭқәа зегьы есҽны иҟаҵатәу усқәоуп урҭ. Ашәҟәыҩҩра ҳаналацәажәа, ҳазааҭгылар сҭахын ҳхатәы бызшәа. Аԥсуа бызшәа ҳәынҭқарратә бызшәаны ҳзакәан хада Аконституциа иануп, аха иахьа уажәраанӡа уи ишақәнаго ахархәара амам. Ахархәара змам абызшәа зыҿиаӡом ҳәа агәаанагара змоу рацәаҩуп. Шәара иахышәҳәаауеи абри апроблема, насгьы иҟаҵатәуп ҳәа шәгәы иаанагои? Раԥхьа иргыланы Аԥсны аҳәынҭқарра ҳамҳәеи, ҳахатә ҳәынҭқарра ҳамоуп. Аконституциаҿы иануп аԥсуа бызшәа ҳәынҭқарратә бызшәоуп ҳәа. Аԥсуа бызшәа ҳәынҭқарратә бызшәаны иҟаҳҵароуп шьҭа. Азакәан ҳадҳамкылахьеи абызшәа иазкны, убри азакәан аус ауроуп. Азакәанқәа ҳадаҳкыло аус рымуа, ус аҳәынҭқарра ҳзааӡаӡом, еилкаауп. Азакәан аус ауроуп. Нас азакәан инаваргыланы, ҳәарада, иҟаҵатәу рацәоуп. Сгәанала, ажәлар ҳәаны, ауааԥсыра рыхдырра мацара уақәгәыӷны ҳбызшәа ҳзеиқәырхаӡом. Ара иҟоуп убҩыза аусқәа, иҟалап аӡәы игәамԥхаргьы, мчыла иҟаҵатәу. Мчыла иҟаҵатәу. Алҵшәа иоуру? Алҵшәа иоуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥхьа иргылан ҳара аԥсуаа ҳхаҭақәа ҳаҩныҵҟа, ҳара ҳхаҭақәа ҳцәажәашьа, ҳгылашьа, ҳтәашьа, ҳбызшәа аҩнаҭа иахьынӡаҳҳәо, амҩаду аҿы иахьынӡаҳҳәо, шаҟа ҳхы иаҳархәо, насгьы алитература ссир ҳамоуп, иара Иуа Коӷониа аԥхьа днаргыланы. Ирацәаҩума аԥсуаа аиҳабыра рҿы, аиҵбыра рҿы абарҭ аҩымҭақәа рахь есааира ирзыхынҳәуа, ирыԥхьо, ирацәаҩума? Ашәҟәқәа ҭҳажьуеит, адәқьанқәа рҿы ишьҭоуп, шаҟаҩы неины иргои, еиҳараӡак изылшо ауаа ашәҟәқәа шаҟа аархәои, ирыԥхьои? Уи, сгәанала, аԥсуа дарбанызаалакгьы иуалуп. Иуалуп ибызшәа аиқәырхаразы, Ҳаԥсны аиқәырхаразы, абарҭ аусқәа аԥхьароума, сҳәаз еиԥш, ишахәҭоу еиԥш рызнеира. Ус ианыҟамла, ҳахшыҩ қәадахоит, ҳбызшәагьы хәыҷы-хәыҷла иҳампыҵӡаауа иалагоит. Ари есааира есыҽны иҟаҵатәу усуп, есыҽны, мамзар ицагәуеит ҳахшыҩ. Са убысшәа сгәы иаанагоит, ҳбызшәа ҳа ҳаасҭа иҟәышхеит. Ҳа ҳаасҭа иҟәышуп усгьы абызшәа, егьаумҳәан, ауааԥсыра раасҭа иҟәышуп еснагь. Аха ҳара убасшәа уҩыза аҭагылазаашьа ыҟоуп иахьа. Ҳбызшәа акырӡа иҟәышуп ҳа ҳаасҭа, ҳара ҳахшыҩ иазхаӡом. Убри аҟынтә ҳахшыҩ иазхарц азыҳәаны ҳаџьабаа ҳарбароуп. Алитература амилаҭ рыхдырраҿы аҭыԥ ӷәӷәаны иааннакылароуп. Убасҟаноуп абызшәагьы анеиқәхо, алитературагьы иахәҭоу аҭыԥ анааннакыло. Уи ҟаларц азыҳәаны аус утәуп иҵегьы еиҳаны акырӡа. Убри зегьы еилыркаароуп, ахәыҷгьы адугьы. Иахьатәи ҳҭагылазаашьеи ԥасатәи аибашьра ҟалаанӡатәи ҳҭагылазаашьеи еиԥшӡам. Иахьа, шамахамзар, зегь ҳнапы иануп. Аӡәгьы иҟаҵаны имазеины иҳаиҭаӡом, ҳара ҳхаҭақәа ианаҟаҳамҵа. Даур Капитон-иԥа, имаӡамзар, шәара рҿиаҩык иаҳасабала аус здыжәулои уажәтәи ҳаамҭазы? Уи сара бзиа избаӡом, уи алацәажәара, шамахамзар, ашәҟәыҩҩцәа зегьы усоуп ишыҟоу. Ну, ҩымҭақәак сырҿуп, иалҵуа аабап. Иҟалап ашықәс нҵәаанӡа ицәырҵыр, егьыр, исылшо ахәыҷы ала саҿуп. Иҭабуп ҳдырраҭара шәхы ахьалашәырхәыз, иҭабуп ҳаиҿцәажәаразы. Ирыбзаала, ирыбзаала. Абри ҳамҭа са сҟынтә. Иҭабуп. Ақьырсиантә динхаҵара ныҟәызго зегьы иахьа иазгәарҭоит анажьра амш. Ари аныҳәа ашьҭахь иалагоит ачгара. Аԥсны ауахәамақәа зегьы рҿы имҩаԥысит Анцәа иашьапкра. Аҟәатәи ауахәама шьыжьнаҵы иаҭаауан ақьырсиан динхаҵара ныҟәызго ауаа. Ара имҩаԥысуан анажьра амш амҽыша иазку Анцәа иашьапкра. Ашәахьа инаркны иалаго ачгара ду аԥхьа амҽыша сыгәнаҳарақәа рзы саҭоумҵан ҳәа еибырҳәоит зегьы. Згәы ндырхаз, згәы здырхьаз, мамзаргьы ишакәым изацәажәаз рҿаԥхьа аҭамзаара шьҭарҵоит. Жәытәнатә аахыс аԥсуаа ирҳәон, Анцәа иуанаижьааит ҳәа. Гәнаҳа змам аӡәгьы дыҟаӡам, аха абри аҽны досу ихы дазхәыцны, ажәа саҭоумҵан инырны аҳәара илшар, ачгара ду ишахәҭоу еиԥш доуҳала иҽрыцқьаны даԥылеит ҳәа рыԥхьаӡоит. Ацқьа анцәа, ацқьа зымч ду, ацқьа ԥсра зқәым, рыцҳашьа ҳара. Жәҩан иҟоу ҳаб ицқьахааит, уххь зааит, аԥсуара иҟалааит агәаԥхара, хыхь ажәҩан аҟны еиԥшҵәҟьа адгьыл аҿгьы. Ача злахәырҭам иҳаҭ ҳара иахьа, егьҳазныжь ҳуалқәа, ҳара ҳтәы зықәхоу шәазынҳажьу иеиԥш. Абарҭ ажәақәа ҳазшаз ишҟа ирханы исҳәаз аныҳәарақәа, ари ԥсра зқәым аҵакы ҳахшыҩ иазаҳшьҭуа Анцәа иҟаиҵааит, иахьатәи амчыс иаҳа иалкааны сыгәнаҳарақәа саҭоумҵан ҳәа дааины ауаҩытәыҩса ауахәаман изиҳәо, избан акәзар уаҵәы мшаԥы ачгара ду ҳаҵалоит. Абри амҽыш иахьатәи ауаҩытәыҩса дусҭазаалакгьы Аԥсны аԥсуаа раԥхьа иргыланы иҳаланхо зегьы абзиабара аԥхьа иларгыланы ҳазшаз иԥҟарақәа рыла сашьа, саҳәшьа, саҭоумҵан, саҭабымҵан, ҳабас еибырҳәаратәы Анцәа амч риҭааит. Шәыдысныҳәалоит иахьатәи амчышьҭа. Аҭамзаара ашьҭаҵара иазҳәо амҽышаз ақьырсианцәа иргәаладыршәоит Анцәа иишаз раԥхьатәи ауаҩытәыҩса Адам иҟаиҵаз агәнаҳараз џьанаҭынтәи дышҭырцаз. Адам амӡырала абри агәырӷьара аҭыԥ аҟынтә дыццоуп. Дыццоуп, аха иара усҟан дахьхәыргьы ҟалон, егьи, аха дахьхәыргьы шьҭа амч амаӡамызт. Избан акәзар, ари иара аамҭала Христос иара абри дааны ишҳаирбаз, аԥсрала аԥсра шнихыз, ԥсра зқәым аус ҳаирбеит, аамҭала даҽазныкгьы даараны дыҟоуп. Ауаҩытәыҩса иҽазыҟаиҵароуп. Иҽазыҟаиҵароуп, абри акаамеҭ-ӡбара дақәымшәаразы ҳәа. Абри даҭынхахаразы иара ԥсра зқәым аус. Анажьра амши уи ашьҭахь изҭало ачгареи ауаҩы идоуҳатә ҩаӡара аҳаракра иазҳәоуп ҳәа рыԥхьаӡоит ақьырсиан динхаҵара ныҟәызго зегьы. Акәац, ахшлых уҳәа ачгаратә чыс иаҵанамкәа афара иаҟәыҵуеит амшаԥынҵа. Ражәа раӡаны ицәажәоит, цәгьара руам, Анцәа имҵаныҳәоит. Амра Мҷыԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Акыр иаԥсоу ҳахәаԥшцәа, ҳдырраҭарақәа рҿы ҳрылацәажәоит еиуеиԥшым азҵаарақәа. Сгәыӷуеит, шәгәы иҵхо, шәзызҿлымҳау атемақәа раартра ҳалшап ҳәа. Убри азы, есымчыбжьа ҳдырраҭарахь иааҳаԥхьо асасцәа урҭ ахырхарҭақәа знапы рылаку роуп. Уажәазы аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь ахҭысқәа» абри ала ихыркәшоуп, иҭабуп иҳахәаԥшуаз, абзиараз.